Bro, kalau lu ketemu ikan ini, mending jangan dipancing. Kalau lu nekat mancing ya nggak apa-apa, paling ya patah doang sih. Karena tarikan ikan ini ngalahin ikan toman bro. Udah mah ikan ini gede, mantep lagi tarikannya. Nama ikan ini adalah ikan arapaima bro, si raksasa air tawar dari Amazon. Ikan ini bro, salah satu ikan terbesar di dunia. Arapaima bisa tumbuh hingga 3 meter dan berat badannya bisa mencapai 200 kg lebih. Habitat utamanya ada di sungai-sungai besar dan rawa-rawa bre.